Basqashanıń antonimi sol tursı. Mektepti shańǵıtqan klasslaslarım tap keshe jaqında kórgenmen bárin. Bir-ekewi ǵana shıǵarǵan qarın, kelbeti ózgermegen, bári sol tursı. Aǵarıp azayǵan kóbiniń shashı, mashqalaǵa tolı bolǵan soń bası. Qosıqtı basqasha dep bolmas, qullası, minezleri ózgermes, bári sol tursı. Kotyoldıń artında nasıbay atıp, mekteptiń lázzetin pal kibi tatıp, otırǵan jerlerin keter jayratıp, ózgeris kórinbedi, bári sol tursı. Izlerine ergen bala-shaǵası, talay oyǵa tolı kewil xanası. Ata-babam durıs aytqan qullası, ádetleri qalmas, bári sol tursı. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.